Caan ṭha caan sunglawi bik a kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Thlarau Pathian a rianṭuannak dothlennak kan rak kong ṭhan hna lai. Thiang Thlarau cotin timi zeidah a si? Thiang Thlarau in khah timi hi teh zeidah a si timi kan Baibal nih a kan cawnpiak. Zan caan ah Thiang Thlarau cotin timi le Thiang Thlarau in khah timi kha tawinak tein zoh ṭhan khawh kan van i zuam lai. A pakhatnak ah zeitindah Thiang Thlarau cu kan cotin khawh lai i zeitindah Thiang Thlarau cu co a si, a zumtu hna cu zeitindah Pathian nih Thiang Thlarau cu a pek hna, a coter hna ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi kan van zoh ta lai. A pakhatnak ah Luka a ngan 11 a hme 33nak kan hmuhmi cu hi tluk in nan ṭha lo ko natein nan nan fale caah thil ṭha pek cu nan hngalh ko si lo maw? Vancung i ummi nan Pa chinchin nih cun zeitluk in dah Thiang Thlarau a halmi cu pek lo cun um chinchin hna lai tiah Jesuh Khrih nih a zultu hna mi zapi sinah a rak chimmi bia kha Luka thawngṭha a ngan 11 a hme 33 ah kan hmuh. Cucaah Thiang Thlarau cu zeitindah cotin khawh a si kan ti si ahcun Jesuh Khrih nih bia kan cah tak bantukin ka Pa sinah ka va kal lai i bawmtu thlarau nan caah ka van hal lai i ka rak in pek hna lai ti caah Thiang Thlarau kan cotin kan hmuhmi cu Pathian sinah bawmh hal in thla kan cam tikah Pathian sinah bawmh hal in kan hal tikah Thiang Thlarau nih zumtu kan sinak a langhtertu a kan pekmi bawmtu kan cotinmi a si ti kha a pakhatnak ah nan langhter ka duh. A pahnihnak ah kan sualnak ngaihchih in Pathian sinah thla kan cam tikah Jesuh Khrih cu ka bawi le ka khamhtu a si tiah kan zumh i keimah sualnak, keimah thih ding aiawh ruangah ah sual man thihnak ding kin dingmi ah a ka thihpiak cang tiah kan zumh i cucu sual ngaihchin Pathian sinah thla kan cam i Pathian nih kan sualnak kha Khrih thawng ngaihthiam kan si tikah zumtu a fa i cohlan kan si tikah khan lamkaltu a ngan pathum sorry lamkaltu a ngan pahnih a hme 38 nak kan hmuh bantukin nan dihlak in pakhat hmanh bau loin nan sualnak kha mal tuah u. Nan sualnak kha ngaihthiam nan si khawh nakhnga nan sualnak khan i mer u law Jesuh Khrih min in tipilnak ing u law cun Pathian laksawng Thiang Thlarau kha nan hmuh lai tiah a ti. Hi lamkaltu hna chan hi khatlei kam kan chim si ahcun transition period an ti i Khrihfabu dirhnak ding caah Pathian nih profet hna le lamkaltu hna a rak thlah hna i a rak fial le hna chan hna a si caah Khakha zumh kan timi le Thiang Thlarau co kan timi kha hmunkhat te ah a mi a si. A caan a sehkat a min ai dang lomi a si. Cucaah sual ngaihchin Pathian le kar kan hlan i keimah misual ka si, kei mi chambau ka si tiah kan hngalh i Pathian sinah zumhnak he sual ngaihchin kar kan hlan le cangka te khan cu thlarau cu a co dingmi cu thlarau cu pek kan si ti kha hika chung a langhtermi si. I Biakam Hlun chan ah Ezekiel a ngan 33 a mei le khatnak kan hmuhmi cu mi ṭhalomi nih an ziaza kha an ṭhin i an nunnak kha an nun kha ka duh deuh. Nan ziaza ṭhalo kha hlaw hna u law hlaw hna u, kaltak hna u, hlaw hna u. Maw Israel hna, zeicahtiah nan thi lai, tiah a rak ti. Hi Ezekiel chungah khan hei 33 kha kan rel a si ahcun minu mipa pakhat khat kha miṭhalo kha a sualnak ruangah a thih ko lai caah cu a sualnak kong kha na va chimh hrin in na va cawnpiak i sual ngaihchih in keimah lei ah a kir ṭhan a si ah khan cun a nung lai a ti. Cucaah minu mipa kha na sual i ngaichih tiah kan va cawnpiak lo i kan va chim lo i a tawinak cun tukhal hna le nihin ni rianṭuantu hna nih sual ngaihchihnak kong kha kan chim lo i Khrih nih a kan khamhnak thawngṭha kan chim lo i an thih si ah khan cun nanmah cungah thisen mawh a um lai ti. Cucaah cun mi nu mipa nih a sualnak ruangah a thih kha ka duhmi si loin a sualnak kha a ngaichih i a sualnak kha a hlawt i keimah le ah a nun i keimah le kha a ka fuh ka panh i cuticun nunnak kha hmuh khawhnak kha ding ca kha ka duhmi si ee tiah Ezekiel chung zongah khan Pathian nih a rak ti caah Pathian sinah sual ngaihchih in Pathian le a kar kan hlan tikah Pathian nih a fa sinak le zumtu rocotu kan sinak chingchiahnak kha cu a Thiang Thlarau cu a kan pek. Cu a Thiang Thlarau cu kan cotin timi kha Cathiang chung a fiang tein kan hmuhmi si. A pathumnak ah Pathian nawl kan ngaih tikah. Cu nawlngeihnak kan timi cu zeidah a si kan ti si cun Johan ngan pathum a hme 16 a fiang tein kan hmuhmi cu Pathian nih vawlei he dawt hringhran caah Fapa neihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi ti lai lo, zungzal nunnak an nei lai. Ahohmanh ti le thlarau nih a hrin ṭhan lomi nih cun ti kha a si. Cucaah cun sual ngaihchih in Pathian nih a kan chimhmi, Cathiang nih a kan cawnpiakmi a bia kha kan ngaih i a nawlbia kha kan zulh a si ahcun cucu Johan a ngan hlei ngami pahra tim cu ka pa nawlbia kha ka ngaih i a dawtnak chungah ka um bantuk te hin ka nawl khan nan ngaih i ka chungah nan um i ka dawtnak chungah nan um khawh ve nak hnga ding caah tiah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak. Cucaah cun Pathian nawl kha kan ngaih i Khrih chungah kan um khawh ve nak hnga ding caah cun cu Pathian bia kha kan zumh tikah cu zumtu kan si le cangka tein cu a Thiang Thlarau cu a co dingmi Pathian Thiang Thlarau kan timi Khrih Thlarau kan timi Bawipa Thlarau kan timi Biatak Thlarau kan timi a thiangmi Thlarau kan timi cu a co dingmi kan si. Lamkaltu a ngan panga a hme 32 a kan hmuh ṭhanmi cu hi thil vialte hna tehte i kanmah hi hi thil vialte hna a tehte kan cu kanmah hi kan si. Kanmah lawng kan si lo, Pathian nih amah a nawl ngaimi hna sinah khan a pekmi hna Thiang Thlarau zong hi tehte cu a si ve ee, a ti. Cucaah Jesuh Khrih nih a zultu pawl kha vawleicung khuaza ramkip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va siter hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u tiah bia a cahnak i cu nawlngeihnak ṭhawnnak he cun vawleicung ah thawngṭha an chim tikah Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan timi a tehte Jesuh Khrih vailam cungah misual mi hna caah nunnak a pek ti le sual man kan thih hnga ding kan ai a thi timi thawngṭha cu thihnak in a tho ṭhanmi Khrih thawngṭha kong cu an va chim tikah kanmah hrimhrim i tehte cu kan si ee ti. Cu kanmah lawng hmanh si loin cu nawl a ngaimi hna le a zummi hna paoh kha a pekmi hna cu Thiang Thlarau zong hi tehte cu a si ee tiah a ti. Cucun zumtu mi hna Pathian fa kan sinak le zumtu mi hna zungzal nung dingmi kan sinak cu hi Thiang Thlarau hi tehte Thiang Thlarau pek kan sinak le Thiang Thlarau a co dingmi kan sinak hi kan tehte pakhat cu a si ti kha lamkaltu chungah kan hmuhmi a si. Efesa ngan pakhat a me 13 14 chung kan hmuh bantukin nannih zong cuticun nan rak si ve. Khamhnak an phurtu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i cu Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan chungah khan a khenh. Cu hmelchunhnak cu bia an kamhmi hna thlarau an pek hna laimi hi a si. Pathian nih a mi hna bia a kamhmi hna kha kan hmuh hrimhrim lai ti aamahkhan cu thlarau hi a si i Pathian nih a ta a simi hna cu luatnak tling a pek hna lai ti kha a kan hngalhtertu zong cu a si. Cu vialte cu a sunparnak cu thangṭhat si ko seh, a ti. Cucaah Pathian ta kan sinak aamah khannak, thihnak in a tho ṭhan dingmi kan si aamah khannak, a thiangmi kan si Pathian nih bia a kan kamnak cu cu Pathian Thiang Thlarau kan timi kan co kan tinmi nih cun tehte a khannak a si. Cucaah a sunparnak cu thangṭhat si ko seh tiah Paul nih Efesa khuami sinah khan a rak ti hna. Galatia ngan panga a hme hlei sarin hlei riat kan hmuh mi zong ah khan zeicahtiah nannih cu minung sining nih a duhmi cu thlarau nih a duhmi he khan ai ai kalh bantukin thlarau nih a duhmi zong kha minung sinak nih a duhmi he khan ai ralchanmi an si ee. Annih pahnih cu ral an si ee a ti. Cu a sullam cu hitihin kan chim hna la ngai hmanh u. Tuah na duhmi kha na tuah kho ti lo tinak kha a si ee a ti. Cucaah Thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fa an si bantukin Thlarau nih a hruai si ahcun nawlbia tangah khan an um ti lo ee ti. Thlarau nih a hruaimi hna cu nawlbia tangah khan an um ti lo ee ti kha Paul zong nih Galati Khrihfabu, Galati peng Khrihfabu hna sin ah khan a rak chimmi kha fiang tein kan hmuh. Cucaah zeitindah Thlarau cu kan co ti ni, zeitindah Thlarau cu pek kan si i, zeitindah Thlarau nih cun zumtu mi hna cu a chinchiah hna ti kha a cunglei Baibal cacang Pathian bia khan fiang tein kan hmuhmi kan si. Cucaah Samuel ukkhatnak, Biakam Hlun Samuel ukkhatnak a ngan 16 a me 14 ah khan kan hmuhmi kha Saul kong kha kan hmuhmi si. Bawipa thlarau cu Saul chung khan a chuak i ai ṭhial i a ti. Thlarau ṭhalo nih khan awlok a chonh a ti. Ha. Cucaah cun Thiang Thlarau nih a kan chuah tak tikah cun a sullam cu Thiang Thlarau he kan nun lo ahcun, cu Thiang Thlarau kan co tin lo ahcun, cu Thiang Thlarau hi kan khah lo ahcun, cu Thiang Thlarau nih a kan hruai lo ahcun, thlarau thur, thlarau ṭhalo, thlarau sual nih cun awlok a kan chonh lai i kanmah duhning si ti loin Cu thlarau nih cun a duh poah a kan ser lai i a duh poah a kan mong lai, a duh poah a kan hruai lai ti kha hika hmun ah fiang tein kan hmuhmi si. Saul zong kha Pathian thlarau nih a chuahhnawh tikah cun thlarau sual nih khan a luhhnawh i awlok a chawnh ee a ti. Cucaah hi ni ah thlarau in khah kan ti lengmang mi, thlarau rianṭuannak kan ti lengmang mi, thlarau hruainak kan ti lengmang mi hi Pathian bia chungah mi a hruai lomi, Pathian bia Bible ning tein mi a hruai lomi, fimhrim tein, tliang tein, tluangtlam tein mi a hruai lomi thlarau paohpaoh cu a thur thlarau, a sual thlarau, thlarau ṭhalo kha a si ti kha fiang tein Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Pathian he ai tongmi hna asiloah Thlarau nih a hruaimi hna, Thlarau a co tingmi hna an nun ahcun zeitindah a um ti kha Cathiang chungah tlawmpal te kan van zoh ṭhan lai. Korin kuat hnihnak a ngan panga hlei sarih chungah khan kan hmuh hmasat cemmi cu zeitindah ti? Mi zeihmanh Khrih he an i pehtlaih i Khrih chungah an nun ahcun a nunning hlun vialte kha an lo dih i nunning thar in ai thawk cang ti kha Korin kuat khat kuat nih a ngan panga me hlei sarih chung fiang tein kan hmuh. Cucaah Pathian nih ai tongmi hna asiloah Thiang Thlarau nih a hruaimi hna asiloah Thiang Thlarau nih a chinchiahmi hna nun ahcun a zeitik paoh hin ai thlengmi nun hi um zungzal ee. Thlennak nun hi um zungzal ee a ti. Cucun Thiang Thlarau hi ai tong cangmi, Thiang Thlarau nih a hruaimi hna, cu Thiang Thlarau a co cangmi hna, Pathian he ai tong i Pathian bia nawl a zulh i zumtu sinak chinchiahnak a pek cangmi hna, amah khan a pek cangmi hna, fa rocotu a si ci-mak cangmi hna an nunnak ahcun thlennak um zungzal ee ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah nunning thar zumtu nun kan timi cu midang caah asiloah ai thlengtu pa caah nun kha a si ti kha fiang tein kan hmuh. Kha cucaah zumtu pakhat kan si tikah Thiang Thlarau a comi kan si tikah Pathian fa kan si te tik caah cun cu kan nun cu kanmah tein kan i thleng kho lo i cu Thiang Thlarau thawn a kan thlen tikah cu Thiang Thlarau thawngin Pathian nih a fa si ding a kan thlen tikah cu thlarau a co tingmi hna zumtu taktak Pathian nih a tongmi hna nu nih cun cu a thlengtu pa Pathian ca a nung lai asilo si asilo si hmanh ah midang ca a nunnak kha a petu kha a si zungzal ee ti kha Paul nih cun a kan cawnpiakmi a si. Cucaah zumtu nun kan timi cu ai thlengmi nun a si. Kan Laimi lakah kan pa siangbawi dirhmun a kan dirpiakmi kan pa Reverend Hre Kio zong nih a chim zungzalmi kha Khrihfami hna kan nun dingmi cu ee kan kan rian cu kanmah caah si lo ee midang cawisan le midang ṭhancho ding caah le midang va bawmh ding caah khin a si ee midang tang ṭhumh le midang soisel le midang sual kong va ceih le midang tang thlak le midang thangchiat kong ceih dingmi kha kan si lo ee tiah kan pa Reverend Dr. Hre Kio nih a ti zungzal. Cucaah nihin ni Laimi zumtu tampi ai timi nih hin kanmah ca zong ah kan nung kho lo i kan a kan thlengtu pa kan Pathian ca zong kan nung kho lo i midang ca ṭhatnak tuahnak cha cun kanmah duhfah hakkauhnak le keimah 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 timi thinlung put he nihin ni a nungmi tampi hna thlarau fa ai timi hna piangthar ai timi hna zumtu ai timi hna tampi kan um. Mi chiatnak kan hmu kho tuk rih. Mi ṭhatlonak, mi thangchiatnak le mi soiselnak le mi sunghnak ding le mi zatlaknak ding a si ahcun kan miaknak ding le kan rumnak ding le kan ṭhawnnak ding le kan ṭhatnak ding a si ahcun mi fanu fapa an thihnak ding ca zong siseh, mi nu mi pa ngaihchia mithi an hluannak ding ca zong siseh, zu zuar te hna, si ṭhalo zuar te hna, thil ṭhalo tuah zong kha kan nuamh komi nih hin kan nunnak a thlennak um rih lo si ahcun cu a dikmi Thiang Thlarau a comi kan si rih lo i zumtu kan si rih lo ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu a si ko. Cucaah Johan a ngan pakhat a hme 40 ah kan hmuhmi cu zeitindah ti Andru nih Jesuh kha a hmuh ton bak ai khan ti a u kha a va chim colh ee a ti. Cu bantukin thil ṭha kan hmuhmi kha midang hrawmh ve dingah le midang chimh ve dingah khan cucu a biapi bikmi thlennak nun nih a sawh duh bikmi cu a si. Andru kha Jesuh nih a auh tikah Jesuh he na ton tikah Jesuh konglam kha fiang tein a hngalh tikah Messiah a si, Pathian Fapa a si, vawlei misual mi ca vawlei a run thlahmi si, mizaw a damtertu, mitcaw ka bei hnachet a damtertu a si tikah a hngalh tikah Andru nu cun a u kha a va auh colh i a u kha a va chim colh i thil ṭha a hmuhmi kha a u kha a va hrawmh colh ee ti zong kha Johan a ngan pakhat a hme 40 fiang tein kan hmuh. Pathian nih zei bantuk rian ṭha le zei rian ngan dah a ka dah a ṭuan ti kha a kan zohpiakmi a si lo. Pathian nih senior pastor ma si, church chairman ma si, reverend, reverend ma si, doctor ma si, Khrihfabu nganpi maw a neih, Ngakṭah maw cawm asilo Bible siang maw tuah founder ma si ti hi kan ṭuanmi rian hi Pathian a kan zohpiakmi a si lo. Zeidah an rian kha an ṭuan ti tu kha zeitindah ka rian kha an ṭuan i zeitindah a rian kha a ṭuan i ti tu kha Pathian a kan zohpiakmi cu a si deuh. Cucaah Pathian rian kan ṭuannak ah a hmete a si ah a nganpi a si ah zei bantuk rian kan ṭuan si zongah kan ṭuan ning, kan lungput, kan i pek ning, kan thinlung, kan ziaza, kan sining tu kha Pathian nih a kan zohpiakmi si. Kan reng si lo, kan Khrihfabu si lo, kan facility, kan biakinn, kan ringawn ṭhaṭha le kan neihchiah thilri hna kha si loin kan thinlung put, kan nunnak kha Pathian nih a kan zohpiak bi zungzal cu a si ti kha zeitik hmanh ah va philh hlah usih ti kha kan chim ta ka duh. Cucaah cun kanmah le kan si khawh tawk tein Pathian nih a kan pekmi kan talent cio in kan si khawh tawk tein ṭuan ding tu kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Zei bantuk rian a si zongah Bawipa nih a kan pekmi rian kha kan ṭuan khawh cio nak kha ding caah khan Pathian nih si khawhnak a kan pekmi cio te kha a um ko ti zong kha tuzan caan ah hin a thar tein kan theih ṭhan ding ah van chim ta ka duh. Kanmah le kap in kan tlinh khawh lai lo ding zong kha a rak hngalh dih cang i cucaah Jesuh Khrih nih ka Pa sinah bawmtu thlarau kan halpiak hna lai i ka Pa nih nan sinah a run thlah lai i an pek hna lai, an bawmh hna lai, an hruai hna lai, an umpi hna lai i ṭhawnnak an pek hna lai i an hnemh hna lai tiah Jesuh Khrih nih bia a kan cah tak cang. Cucaah cun vawlei kan nunnak ah hin zei bantuk rian kan ṭuan zongah kan pumsa in kan nun chungah hin vawlei ah hohmanh nih a tlamtlingmi Mirang nih no one perfect an ti. A tlingmi pakhat hmanh kan um lo caah Pathian hmai zongah kan chambau tuk lai, minung hmai zongah a zungzal kan chambau ko lai. Pathian hmai chinchin ahcun chim awk um lo. Cucaah cun cu nan chambaunak le cu nan tlamtlin lonak le nan tuah khawh lai lo dingmi vialte Pa Pathian zong nih a hngalh dih cang caah Fapa Jesuh Khrih zong nih a kan hngalh dih cang caah nanmah bawmtu dingah ka Pa sinah bawmtu Thiang Thlarau ka van halpiak hna lai i cu Thlarau cu ka Pa nih nan sin a run thlah tikah cun an bawmh hna lai, an hruai hna lai, ṭhawnnak an pek hna lai i nan ngaihchiat nan lungretheih nan vansan caan ah an hnemtu ding hna seh lai ti kha fiang tein Jesuh Khrih nih a kan chimh takmi a si. Cucaah Thiang Thlarau nih ṭhawnnak pek hna lai a ti tikah hin mi tampi nih Tu Thiang Thlarau ṭhawnnak kan timi cu electric power bantukin mi a lei mi a thirhmi bantuk hna kan ruah. Thli a hran i thei vialte an ṭilh dih bantuk a cheih dih bantuk hna khin kan ruah. Cun bawlung kan tum i pupawng kan tum i a puar bantukin Thiang Thlarau nih a van kan tlun hnawh tikah Thiang Thlarau nih a van kan tlak tikah Thiang Thlarau nih a van kan tong tikah cun mah te bantuk khan kan um lai ti bantuk hna khin kan ruah i cucu Thiang Thlarau ṭhawnnak kan ruah tawn. Cucu Thiang Thlarau ṭhawnnak a si lo. Cu bantuk ṭhawnnak cu kan ruah tikah khan mi tampi nih kha khan a Thiang Thlarau na umpi Thiang Thlarau na ṭhawnnak a pek an ti mi na kha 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 ti va tlukter hei ti bantuk mah cun a khuaruahhar thil va tuah hei ti bantuk kha nan dam lai nan ṭhawng lai thluachuah nan hmu lai ti bantuk kha hmai rak chuak thla kan campiak hna lai nan lu cung kut ka chuan lai nan dam lai nan zawtnak nan ṭang kha rak ka dom u nan paw rak ka dom u rak ka tawng le Thiang Thlarau ṭhawnnak cu nan chung a lut lai nan zawtnak vialte kha luak in a chuak lai zun in a chuak lai ek in a chuak lai ti bantuk pawl khan Thiang Thlarau ṭhawnnak kha kan ruah sual tawn kha vialte kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi Thiang Thlarau nih ṭhawnnak an pek hna lai timi kha pakhat hmanh kha kha a si lo. Sual ṭhawnnak chung in zalong tein kan um khawhnak hnga ding caah le kanmah le kanmah kan uk khawhnak hnga, midang cungah dawtnak kan neih khawhnak hnga, midang cungah zaangfahnak kan ngeih khawhnak hnga, midang cungah daihnak le zawnruahnak kan neih khawhnak hnga ding caah khan kan ṭhat lo ko bu zongah zeitluk in kan thin a har ko bu zongah khi nu khi pa cu kan ti ko bu zongah kan cungah zeitik ah ṭhatnak tuah bal kan ca zeimi ṭhatnak mi um bal tiah kan ruah cuahmah ko bu zongah aw a si lo tiah kan ti i cu dawtnak ṭhawnnak kan van ngeih ṭhan i zaangfahnak ngaihthiamnak kan neih khawhnak hnga ding caah ṭhawnnak a kan petu khi cucu Thiang Thlarau ṭhawnnak a timi cu Pathian bia kan cawnpiakmi cu a si. Power bantukin Thiang Thlarau ṭhawnnak a hmang dingmi kan si lo. Thli bantukin electric ṭhawnnak bantukin mi cungah ṭhawnnak Thiang Thlarau ṭhawnnak hi nan langhter lai na kan pek hna lai tiah zeitik hmanh ah Pathian bia nih Bible nih a kan kamhmi si bal lo. Na lung a fah tuk bu ah, na ngaih a chiat tuk bu ah, na thin a hun tuk bu ah nai sum i daihnak hi na nunnak kha na hnemh ṭhan i ṭhawnnak na hmuh ṭhan i mi na va ngaihthiam ṭhan khawhnak le mi na zaangfah ṭhan khawhnak ṭhawnnak an petu khi cu thlarau a si. Vawlei taksa sualnak nih a kan hiar tuk, video zoh kan duh tuk, cinema zoh kan duh tuk, puai kal kan duh tuk ko bu ah khan biakinn ah pumhnak a um i biakinn ah thlacamnak a um i biakinn ah Pathian thangṭhatnak a um si ahcun cu vawlei thilri kaltak in biakinn lei fuhpanh khawhnak hnga ding caah ṭhawnnak a kan petu a kan hruaitu kha Thiang Thlarau ṭhawnnak cu cucu a Pathian nih a kan kamhmi cu a si ti kha tuzaan caan zongah a thar tein na van hngalh ṭhan khawh nakhnga ding caah thazaang pek kan duh ngaingai. Joseph a nunnak hi tawite kan zoh si ahcun Mirang nih 5P tiah an ti i cucu Potiphar nupi nih a soilem nak kong i hlan in ai tel cangmi a si. Cucaah Joseph i a tonmi hi a nunnak ah hin pakhatnak purpose a ti i the one for future a ti. Joseph nih a tonmi hi 5P an ti cu P an ti. Pakhat cu purpose a si. Pahnihnak cu purpose timi cu tinhmi, pahnihnak cu pit a ti, khur tinak a si. Pathumnak cu prison a si, thong a si. Palinak cu place a si, hmunhma a si. 4P ti an ti. Lema cu cu Mirang nih pakhat tein a tawinak kan van chim si ahcun a pakhatnak bik kha purpose a ti a ulin an zuarnak le an tonmi a hmuhmi kha zeidah a si kan ti si ahcun divine for future a ti cunglei in hmailei kong a hmuhsaknak a si ee ti kha Salm Salm 132 a hme pakuanak ah fiang tein a ṭial. Khur chungah an thlakmi kha isolate separate from the family a ti i chungkhar hi ai ṭhen i u le nau hi ai ṭhennak kha zeidah a hmuhsak kan ti si ahcun zumtu nangmah le keimah zong hi vawlei hi ai ṭhen dingmi kan sinak le vawlei nuamhnak, vawlei cung pumsa duhnak, vawlei hi hawikomhnak ai ṭhen dingmi kan sinak kha cucu David sorry Joseph nun ah khan a rak kan hmuhpiakmi a si. A pathumnak cu prison an ti thongtlaknak a si. Punishment for problem dangerous a ti i harsatnak chungin zei kan ti la hremnak tonnak kha a si ee ti. Cucu Peter kuat khat a ngan pahnih a hme pakua chungah kan fiang tein kan hmuh. Cucaah cun Pathian nawl kan ngeih lo le cangka tein Pathian he kan i hlat le cangka tein amah nih Pathian nih a kan hrem i Pathian nih dan a kan tat si loin kan nun ah Satan nih hngapter rian a ṭuan khawh colh i Pathian lei ah daithlannak nun kan van nei le cangka tein kan nun ah Satan nih rian rang tuk rian a ṭuan tikah cucu dantatnak bantukin harsatnak kan tonmi kha Joseph nun ah a kan cawnpiakmi a si. A donghnak bik ahcun place a ti hmunhma a si. Joy palace a ti siangpahrang a ṭuannak mu place si lo palace mu siangpahrang inn hmun a si i cucu zeidah a si heaven eternal ti lawmhnak le daihnak a si ee a ti. Cucaah Joseph nun nih thil pali a kan cawnpiakmi kha Cathiang chungah fiang tein kan hmuhmi zong kha tuzan caan ah tampi ka chim khawh lo caah a tawinak tein kan chim ta ka duhmi a si. Cucaah Pathian thlarau le biatak nih a hruaimi hna nun ahcun cucaah ka nolh ṭhan lai Pathian thlarau le biatak nih a hruaimi hna biatak in a nungmi hna Pathian thlarau nih a hruaimi hna nun ahcun zeidah kan hmuh? Pakhatnak Isaiah nun kan zoh hmanh lai. Isaiah ngan paruk a me pakhat in pariat tiang khan na rel si ahcun Isaiah cu Pathian hmaiah khan a sunparnak ka hmuh tikah keimah hi misual ka si. Ka hmur a thiang lomi a si. Ka hmurka in a chuakmi bia zong a thiang lomi si. Aw keimah misual ka si tiah ka ti tikah cu a hmur ahcun vancungmi nih meitil a ling min an chun tikah cun na sualnak a thiang dih cang ti an ti tikah ahodah kan caah kal lai an ti le cangka tin Isaiah nih aw Bawipa keimah ka kal lai. Keimah ka thlah tuah keimah ka kal lai tiah Isaiah nih cun a ti. A sualnak vialte aa ngaichih i a nunnak vialte ai hmuh tikah cun Bawipa caah hin a kal dingmi ka si. Bawipa keimah ka thlah tuah keimah ka kal lai tiah Isaiah a aunak kha kan hmuh. A pahnihnak hodah kan hmuh? Biakam Thar chungah Peter nunnak zong kan hmuh. Zan khuadei te sur an kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thih tak hna tikah lungdong in sur na tlaih ṭhan dingah na thawh tikah nga zan khuadei te an tlai lo. Jesuh Khrih nih khika le khin na lawng kha van thawn law van chep tuah ti tikah nga tampi an tlaih an sur zong a tlek dih ding. Cu tikah Peter nih cun a nga zong a zoh lo i a lawng zong a zoh ti lo Bawipa Jesuh kha a zoh i Bawipa kei cu misual ka si ka kal tak ko. Nangmah kha ka rak in hlawt. Nangmah kha ka rak in bochan lo. Na nawl ka ngai lo. Bawipa keimah cu misual ka si. Ka kal tak ko. Cucaah Thiang Thlarau nih a hruaimi hna, biatak ah a nungmi hna nih cun mi nun kha an hmu ti lo i anmah nun an hmuh tikah cun Jesuh an hmuh le cangka in Pathian an hmuh le cangka tein biatak Bible an nun le cangka tein Thlarau nih a hruai le cangka hna tein anmah santlaih lonak le anmah chambaunak lei lawng te kha an hmu i cu nih cun zeidah a chuahpi? Ngaihthiamnak a chuahpi. Ngaihthiamnak nih cun khamhnak a chuahpi i cu khamhnak nih cun lawmhnak a chuahpi. Lawmhnak nih cun thazaang a chuahpi i thazaang cu ṭhawnnak a si caah cu ṭhawnnak nih cun teinak a chuahpi ee a ti. Sihmanhsehlaw teinak zong cu Bawipa ta ṭhiamṭhiam a si ee ti kha Cathiang chungah fiang tein kan hmuhmi si. Zakia an nunnak ah ka hmuh ṭhanmi cu Zakia misual an ti, hlawhhlang ngunkhuai kholtu pa an ti, miṭhalo pa an timi nih a ceih hna. Zakia nih Jesuh sinah bia fiang tein a chimmi cu Bawipa, mi nih miṭhalo mi eihmuar tiah an ka ti i ka hlenmi hna an um sual a si ahcun a let in ka cham hna lai. Zakia nun kha zoh hmanh u. Ka, ka hlenmi hna an um sual ahcun a ti kha. A bia kha ṭha te ngai hmanh u. Ka hlenmi hna an um sual a si ahcun a let in ka cham hna lai. Zakia nih a nunnak ah fiang tein ai hmu i a sining dihlak ai hmu. Nihin ni ah ni na khamnak a tlung tiah Jesuh nih a timi pa Zakia zong nih Jesuh a hmuh le cangka tein a nunnak ai hmu dakaw. Nihin ni ah hrin ṭhan taktak kan timi Jesuh Khrih cu ka caah thi a tho ṭhan ti Khrih a hmu taktakmi cu a bia a nunnak bia a chung a nungmi Thiang Thlarau nih a hruaimi hna nih cun anmah tu kha an hmu hmasat i anmah an hmuh hnu ah cun ahohmanh kha an hmu kho ti hna lo. An santlaih lonak, an chambaunak lawng te an hmuh tikah bochantu an nei ti lo tikah Jesuh an bochan, Pathian an bochan, Pathian lawnglawng hi bochan awk tlakmi, hngatchan awk tlakmi, Thiang Thlarau lawnglawng kha ka bawm khotu si tiah an ti i cuticun Pathian kha an fu an panh tawn timi hi Pathian ai bochanmi hna, Thlarau nih a hruaimi hna, biatak in a nungmi hna nunnak kan hmuhmi si. Tampi chim ding um kan chim cawk lo. Pathian he ai tongmi hna le Thlarau nih a hruaimi hna nih cun anmah tu kha an i zoh i an i check i an i hmuh hnu ah khan an sualnak le an santlaih lonak kha an palhnak kha an chambaunak kha an hmuh hna dih tikah khan hmailei ṭhatnak an tuah khawhnak hnga ding caah hmailei an karhlannak ding caah Pathian sinah thlacamnak he Thiang Thlarau ṭhawnnak kha an hal tawn. Bawipa, na Thiang Thlarau lam kan hruai law, na Thlarau in ṭhawnnak in kan khahter law, na bia in kan cawm ko tiah Pathian sinah thla an cam tawn. Cucu Pathian he aa tongmi a si. Nihin zumtu tam deuh kan nun kanmah ṭhatnak lawng kan hmu, kan ṭhawnnak kan hmu kho tuk, kan thiamnak kan hmu kho tuk, kan thilti ṭhawnnak kan hmu kho tuk, kan reng kan hmu kho tuk, kan sining vialte kan hmu kho tuk. Cu lawng hlah, mi sualnak kan va hmuh khawh ning, mi ṭhatlonak kan va hmuh khawh ning, mi derthawmnak kan va hmuh khawh ning. Pumpak cio nihin ni kan Facebook timeline cio kan zoh tikah, kan Facebook wall cio kan zoh tikah, Bawipa thluachuah kan ti, Bawipa ṭhatnak kan ti, sihmanhsehlaw kan tarmi kan hmanthlak le kan inn kan lo le kan motorka le kan sining vialte hna nih hin nihin ni ah nangmah le keimah kan dirhmun hi a langhter ngai ko dakaw. Cucaah hawidawt hna, kan duh lo ahcun ti zun ding zeihmanh kan nei lai lo ti kha thazaang pe kan duh ngaingai hna. Thiang Thlarau nih a hruaimi hna, biatak chungah a nungmi hna nih cun a pakhatnak ah zeitindah an um ti? Jesuh aw an theih tikah khan an tho i an cawlcang ee a ti. Lazaruh kong ah fiang tein kan hmuh. Hoih u law kal, kal seh a ti Jesuh nih. Lazaruh a ṭemṭawntu vialte, a ruak tuamtu vialte kha hoih u law cawlcang seh ti. Zeidah cawlcang lai? Thil ṭha tuahnak dingah cawlcanghnak a si. Midang caah kutsamhnak ding caah cawlcanghnak a si. Khrihfabu caah, Pathian caah, ram le miphun caah cawlcanghnak ah khan karhlannak ding caah khan cu thil ṭemṭawntu vialte cu phoihpiak dih a si. U le nau hna, nihin ni ah hin thlarau lei cawlcangh kan timi hna hi mu i hlawh sawsawh, i per sawsawh, kut thlir sawsawh, kut zo sawsawh hi si lo dakaw. Thil ṭha tuahnak le karhlan ka tuah cawlcangh timi si cu Bible nih. Nihin ni ah nang thlarau lei cawlcangh na timi zeidah a si? Bible nih a timi le nang na timi ai dang sual men lai dakaw. Ṭha tein Pathian bia kan zoh hau. Luka ngan 11 a hme 38 kha a dihlak in ṭha tein rel hmanh. A pahnihnak ah zeiti? Thiang Thlarau nih a hruaimi hna Pathian hna cu Pathian bia an theih ah ti Pathian aw an theih ah ai ṭhangmi hna khi aa nungmi hna khi an si ee a ti. Cucaah cu an thawh bakin Pathian aw an theih bakin an tho, an thawh bakin rawl an ei ee ti. Luka ngan 8 a hme 19 chung kan hmuh ṭhiamṭhiam. Cucaah ka piangthar i ti ṭung, thlarau in ka nung ti ṭung, thlarau in ka khat ti ṭung i Bible carel pakhat kan huam ti. Thlacam cu kan huam ngai ko lai, kan au ngai ko lai. Lam cu kan huam ngai ko lai, kut biang cu kan huam ngai men ko lai. Tiampi thangṭhatnak le kan ti men ko lai. Sihmanhsehlaw thawngṭha biatak an van chim tikah cun thlarau rianṭuannak a pom lo ah thlarau a doh ah tiin biatak tu kha kan nih nih kan ei kho ti lo le a doh le vei tu kha kan rel. Cu nih cun kan nun kha a rawk tikah cu zei a si a cungah kan chim cangmi thlarau thiang thlarau ṭhawnnak si lo a sual thlarau sual chungin a chuakmi Pathian thlarau zaka a lutmi thlarau ṭhalo nih ukmi hruai bantuk alok a chon bantuk kan nihin ni thlarau ṭhalo nih alok a kan chon cang in Pathian biatak thawngṭha biatak kan ei kho ti lo Bible ca kan rel kho ti lo cu tikah kanmah duh ning hoih le kanmah lungkal ning hoih le kanmah nih a kan uarmi phun lo te ka thiang thlarau kan pu le Jesuh kan pu le kan theihmi kan mang hei ti bantuk le kan vision sawsawh khan nihin ni a kalmi kan tam tuk. Cucu Thiang Thlarau nih rawl ei a timi si lo. Pathian bia Bible biatak thawngṭha biatak ah hin lawnglawng hin nunnak a um i ceunak um ti kha tuzan ah thazaang pek kan duh. Holh thar in an holh e a ti. Luka pasarih a mei le ka ṭhiamṭhiam ah mithi a thawhtermi te kan hmuh tikah khan nuhmei nu fanu te kha a hong thawh le cangka tein a thawh a chuah e a ti. Cucaah nihin ni ah hin Khrih ah a nungmi na si taktak i biatak i a nungmi na si thlarau i a nungmi na si ahcun na holh hi na bia na hla hi midang ca ngaih a nuammi midang ca a zoh a dawhmi midang ca thluachuahnak bia a chuak dingmi kha zumtu nun kan timi thlarau nih hruaimi nun cu a si ti kha van chim ta ka duh. Dawtmi zumtu nang le kei nih kan nun hi cekṭha tuah hna usih law kan tlamtlin lonak le kan chambaunak kha zawn ah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak kan hmuh khawh nakhnga Pathian sin a zungzal thlacam ding le bawmh hal dingmi kan si ti zong kha thazaang pek kan duh hna. Cucaah ka chim bantuk khan khamhnak cu lawmhnak a si i lawmhnak nih cun thazaang a chuahpi, thazaang nih cun ṭhawnnak a chuahpi, ṭhawnnak nih cun teinak kha a chuahpi. Teitu kan si khawh cio nakhnga ding caah chimtu ngaitu vialte hna kan nun ah hin Bawipa Thiang Thlarau ṭhawnnak le Pathian thluachuah umnak kha ding ca khan tuzaan caan zong hin thazaang pek kan duh hna a si. Cucaah Thlarau a co tingmi nun cu khakha te khan Pathian nih an nunnak ah rian a ṭuan i Thlarau nih lam a hruai hna biatak na cawm hna bantukin Thiang Thlarau in khah kan timi fuel spirit kan timi Thlarau in khah nun kan timi cu teh zeidah a si ti kha van chim ta van peh ṭhan ta ka duh. I khah Thlarau in khah nun kan timi hi Cathiang chungah voi tampi kan hmuh i zuri he hna zong a tahchunmi nak kha kan hmuh i mah cucu Efesa ngan panga hme 18 nak cun zeitindah kan hmuh kha zuri hlah u a si thlarau tu khan khat dah u tiah a ti. Job a ngan 36 a hme 18 zong khan zu thaw thaw kha a ping ah zeitila zu ṭhawnnak nih khan a ping ah an hruai hna hlah seh a ti. Zu ṭhawnnak nih cun ziknawhnak zong kha zei kan ti la biakhiahnak a kawi biakhiahnak kawi ah khan a chuahter ee a ti. Cucaah cun zu nih hin a ṭhawnnak in mi hi a control i zu nih hin a ṭhawnnak in mi kha a hrawh tikah cu minu mipa a nunnak ah cun amah thinlung put, amah ziaza, amah nunning si ti loin zu ṭhawnnak in a khah tawn. Cucaah cun zu cu ri hlah u, thlarau tu in khat deuh a chim duhmi cu thlarau hi rit khawh si lo, thlarau tu in khah tikah cun thlarau tu in control hna seh, thlarau tu in hruai hna seh, atu kan chim lengmang mi, kan chim ciami, kan chim te laimi chung zongah Pathian bia chung tu ah khan in nunpi hna seh law, cu thlarau nih cun Pathian bia in control hna seh, in hruai hna seh. Nangmah hmurka, nangmah pumsa duhnak, nangmah na minung sinak si loin Pathian bia in a chuakmi, Jesuh Khrih ka in a chuakmi, Pathian ka in a chuakmi thlarau lamhruainak biatak Bible ca chung tu ah khan na nunnak kha hmang ko ti kha a kan cawnpiakmi cu a si deuh. Cucaah phungthluk bia ngan pakul chungah khan kan hmuh si ahcun zu zu hi nehsawhnak a phurtu a si i ritnak zu hi siknak a si. Zurit cu hruh a si a ti. 21 na te tikah mu nuamhnak a duhmi le dumnak a duhmi cu sifak sifak a si lai. Zu le sa a duhmi cu a rum bal lai lo ti. 23 31 ah thlai cungah sen kirkiar te um i a tleu dildal tein o vun van zoh ah vun dolh ah nal ciahmah tein lanh dawh a simi khi a zoh zong va zoh hlah tiah a ti. Isaiah ngan panga a hme hleikhatnak chungah zeitindah a ti? Nan lo cang zudin ah zingka tein nan tho i zan ah tlaipi tiang ri cekcuk in nan um nan ding. Nan lo cang ee zureu lei ah minthang hna aw. Zuser lei le zulap ton i ṭih ngei lo hna ti Isaiah chung a ti. Jeremiah a ngan 35 chungah zeitindah a ti kha? Jonadab nih a tefa hna cu zu din lo awkah khan nawl a pek hna i amah nih an pupa amah nih an pu nawlbia cu an, an ngaih an pu nawlbia cu an ngaih caah Nihin ni tiang ah hin ahohmanh zu ding an um lo. Sihmanhsehlaw nannih cu bia kan chimh lengmang hna nain ka bia nan ngai lo, tiah Pathian nih Jeremiah sinah bia rak chim. Ka van peh lawlaw ta lai. Daniel a ngan pakhat a hme pariat zeitindah kan ti? Daniel nih cun siangpahrang nih a pekmi rawl le zu hna kha thorhhnawmh hrimhrim a duh lo ti kha a langhter a ti. Tildit bawi bik cu hi bantuk cu ka thurhter hlah tiah a nawl. Biathlam a ngan 14 mi pakhatnak zeiti? Pathian zu a thinhun Pathian a thinhunnak zu a ti cu. Thinhunnak hrai chungah hin a ti cu. Cucaah zu hi Pathian thinhunnak a phurtu a si ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Cucaah zu nih minung kha a hrawh i a control tikah cun zu ri hlah ti bia cu zu nih minung kha a control tikah cun minung nunnak kha rawk cikcek i amah ruahning amah sining kha si ti loin a hmurka a chuakmi zong a tuahsernak zong kha thil ṭhalo lawng te a si tikah cu zu cu ding hlah u, a zoh zong zoh hlah u, cu zu cu Pathian thinhunnak a si ee tiah Cathiang chung tampi kan hmuh. Sihmanhsehlaw thlarau tu kha thlarau tu nih hruai hna seh ti kha a kan cawnpiakmi a si. Thlarau in khah timi a sullam taktak cu zeidah a si? Baibal lila nih fianternak a tuahmi cu phungthluk bia chungah khan zumtu zuri umtuning kha atu nai kan van rel cangmi kha kan chim dih ko cang kha. Zu ṭhawnnak nih khan a nunnak kha a control dih tikah cun amah a si ti lo tikah cun amah a duh ning si lo zu duh ning khan um cang tikah bia a chimmi zong kha zeihmanh kha chim awk um ti lo. Cu ahcun kan Lai phungthluk zeitin dah ti kha a zulung le a sala in a chim hoi ko cang khih tiah kan Lai phungthluk zong a rak um cu. Mi nih zei rel lonak nih sawh thangchiatnak lawng te a phurtu a si ee ti kha a van langhtermi si. Phungthluk bia chungah ka van rel ṭhan man lai. Hrai chungah san kirkir te ummi van dol ah nal dawh ngai ummi zu kha a zoh hrimhrim song va zoh hlah a ti. Fiang tein khua na ru an ruat kho ti lo. An din tikah cun ningcang lo in bia an chim. Zu an rit tikah cun an duh ning paoh in an cawlcang, an tlongleng. Zeiruangah an sining dihlak, an nunnak dihlak kha a thlen dih tik hna ahcun cu zu nih cun a hrawhhral dih hna ee ti. Baibal ah thlarau in a khatmi hna nih cun zeidah an tuah ti kha kan zoh hmanh lai. Zu a dingmi cu kan mithmuh kuttong a tampi kan hmuh hna. Kan unau lila chung kan hmuh hna, kanmah cio zong zu kan rak din lio ah zu kan rit tikah zeitindah kan cawlcangh kan ṭhutdir timi kha kanmah le kanmah zong kan i hngal. Cucaah zu rimi dirhmun le sining le an cawlcangh ning cu kan hngalh dih bantukin thlarau nih a hruaimi hna, thlarau nih a control mi hna, thlarau nih a khatmi hna nun ah teh zeitindah an cawlcangh timi kha Cathiang chungah ṭha tein kan van zoh tuah hna lai. Exodus chungah khan Bawipa nih Moses cu a thawh i Judah miphun chungmi Hur fapa Uri i fapa Bezalel kha ka thim cang. Thil dawh tein ser khawhnak, diriamteknak le thil ti khawhnak le hngalhnak hngalhnak kha Pathian thlarau in ka khahter cang a ti kha. Amah cu Bawipa nih Pathian thlarau in a khahter caah thil dawhdawh phunphun ser khawhnak kha a pek ee a ti. Hngalh khawhnak kha a ngei ee a ti. Cucaah cun Pathian thlarau pek kan si i thlarau in kan khah si ahcun thil ṭha thil dawh a remmi kha hngalh khawhnak kha an nei ee a ti. Micah pathum Micah chung zong zeitindah ti sihmanhsehlaw kei tu cu Bawipa thlarau nih khan ṭhawnnak le biakhiah thiamnak le ralṭhatnak in a ka khahter i Israel mi cu an sualnak kha zeidah a si ti kha ka chimh hna ee. Dawtmi u le nau hna, thlarau in a khatmi nun nih cun zeidah thil ṭha a si i zeidah thil ṭhalo a si ti kha an hngalh khawh i midang zong kha ralṭha tein an cawnpiak hna ee a ti. Cucaah cun thlarau in a khatmi hna nih cun biakhiah thiam khawhnak a ti cu ṭhatnak tuah khawhnak le kha vialte kha thlarau in khahtermi thlarau in a khatmi hna nih cun hngalh khawhnak an nei ee. Kha na tuahmi kha hmaan lo kha, kha na tuahmi kha a ṭha lo kha tiah kha thleidan khawhnak, cawnpiak khawhnak kha an nei ee a ti. Lamkaltu chung lila khan zeitindah a ti? Peter nih a timi kha annih cu Thiang Thlarau in an khat i Thlarau nih cun chim khawhnak kha a pek hna bantuk cio khan holh dang in an holh cio hna. Kha cun Thiang Thlarau in a khatmi Peter nih cun a leh hna i, nan lakah thlarau le fimnak in a khatmi tiah hngalhmi pa pasarih in thim hna u law cu hna cu thil tawlreltu ah hmang ko hna u. Thlarau in khah timi cu dah a si? Chiaṭha thleidan khawhnak hngalhnak, Pathian duhnak hngalh khawhnak, Pathian timhpiakmi hngalh khawhnak, Pathian bia fian khawhnak le midang ca thil ṭha tuah khawhnak le midang hruai khawhnak a neimi fimnak a pe khotu a neimi kha thlarau nih a khatmi cu an si. Nihin ah kan Laimi nih zumtu nih thlarau nih a khat kan timi hna khi teh mi zeidah an si? Cathiang nih a chimmi he kan i dang tuk sual maw? Kha Thiang Thlarau nih a khatmi Stephen nih cun van lei khi a zoh tikah khan Fapa Jesuh Khrih cu pa or le kam ah ṭhut kha fiang tein a hmuh ee. Cucaah Thlarau nih a khatmi hna nih cun Pathian duhnak khan hmu kho, Pathian khan hmu kho, Fapa zong an hmu kho, Thlarau nan khah tikah ka chim cang bantukin Pa sunparnak ding caah Thiang Thlarau cu rianṭuantu a si. Fapa sunparnak ding caah Thiang Thlarau cu rianṭuantu a si caah cu sunparnak a petu cu Thiang Thlarau lila a si caah cu Thiang Thlarau na khatmi hna nun nih cun Pa duhnak, Pathian duhnak, Khrih ziaza kha a hngalh khawh i cu chungah cun mi a hruai tawntu hna a si ti kha fiang tein kan hmuh. Bawipa Jesuh hrimhrim nih khan pei keimah cu a ka fial cu a ka fial cu nanmah nih kha nan, nan ka hmuh ko hi teh. Thiang Thlarau in ka khah nakhnga ca a si tiah a ti. Kha aho nih dah ti? Cucaah cun Barnabas cu miṭha a si i Thiang Thlarau le zumhnak in a khatmi a si. Mi tampi nih Bawipa Cucaah cun Thiang Thlarau in a khatmi hna nun kha midang nih an hmuh tik hna ah an din an falnak, an ṭhatnak le an ziaza a chuakmi kha an hmuh tikah cun mi nih khan Pathian kha an thangṭhat ee. Dawtmi u le nau hna, nihin ni ah nangmah le keimah nih thlarau in kan khat kan ti i kan tuahsermi kan cawlcanghnak, kan hmurka in siseh, biakinn chungah siseh, biakinn leng zongah siseh, kan cawlcangh ning le kan ṭhutdir ning le a tawinak cun kan laam ning le zei kan ti lai, Pathian kan thangṭhat ning te hna nih hin mi nih Pathian a thangṭhat tiah kan nunnak kan zia kan za kan tuahsernak hin mi nih Bawipa sunparnak an pe kho hnga maw? Mi nih Bawipa cu an thangṭhat kho hnga maw ti zong kha tuzaan caan ah hin thazaang pek kan duh ngaingai mi hna si. Lamkaltu a ngan 13 chungah kan hmuhmi cu Paul tiah ti, ti, Paul ti zong a timi Saul nih khan Thiang Thlarau in a khatmi nih khan a ti cu. Paul ti zong an timi Saul ti zong an timi pa Thiang Thlarau in a khatmi pa nih khan ti dengteo in camhthiam pa kha a zoh i khuachia fa nangmah hi a ṭhami thil paohpaoh kha a dohtu na si i nangmah hi hlennak ṭhalo in a phunphun a khatmi na si. Bawipa biatak kha liahcanter aa zuammi pa na si zungzal tiah Paul nih khan dengteo na si ke ti. Nihin ni ah zumtu dawtmi u le nau hna, Pathian biatak ah kan dir i thlarau kan khah si ahcun mu cawnpiaknak hmaan lo kan doh ngam hau. Rausual rianṭuannak kan doh ngam a hau. Khrihfabu chungah cawnpiaknak ṭhalo, sual thlarau, cawnpiaknak thlarau cawnpiaktu, Pathian biatak a dirpi lotu pastor, evangelist, cawnpiaktu vialte zong ralṭha in kan doh ngam hna a hau. Biatak kha lih an canter a ti. Cu biatak kha lih can Pathian biatak paohpaoh kha nangmah nih cun lih canter na a ti. Bible leng ah thlarau rianṭuannak um ko ti bantukin ka hmu ka thei ti bantuk sawsawh in Bible nak kha Bible kha foundation ah chia loin hmuhmi le theihmi le mang te kha foundation deuh a chia in tonmi le experience in a cawlcangmi hna hi kan doh ngam hna hau, kan kham ngam hna hau. Cucu thlarau in a khatmi hna Paul nih cun a doh i a sawh chih i a ti. Nangmah hi khuachia tiah ti tiang a ti. Cu ruang cun Paul zong nih cun ti kanmah bantukin thawngṭha kan chimmi bantuk a chim lomi hna cu chiat ko hna seh a ti. Johan zong nih an kut zong tlai hna hlah u, rawl ei zong sawm hna hlah u, thawngṭha chim zong fial hna lo. Zei ruangah an sual ah nan tel ve sual lai ti. Cucaah cun Khrihfabu zong kan i ralrin hau, pumpak kan nun zong a ralrin hau. Pathian biatak a ṭanhtu si maw si lo, Pathian biatak a aupi ma aupi lo, Pathian biatak a dirpi ma dirpi lo, zei bantuk thlarau dah a si a nunnak ah hin zeidah a cawnpiak timi hi nihin ni ah fiang tein kan zoh hau. Cucaah an ṭap khua ummi zultu hna nih cun lunglawm tein thlarau in an khat ee a ti. Kha Paul nih a cawnpiak hna tikah, Paul nih Pathian biatak kha a cawnpiak hna tikah, cu Pathian biatak a si an ti thlarau si ti kha an zumh tikah cu an rak khuami hna zong cu an i lawmh tuknak ah hin thlarau in an khat i lawmhnak in an khat ee ti. Dawtmi u le nau hna, ni nih thlarau in a khatmi nun cu mu lawmhnak nun dawh si cu. Lawmhnak nun kan timi cu mu nifatin te kan nunnak ah hin harsatnak tampi kan tong lai, zawtfahnak kan tong lai, lungretheihnak kan ton lai, vawlei pe si cu tiah ruah zia kan thiam i Pathian sinah kan i lawmh peng i Bawipa kan thangthat pengmi khi Bawipa nih thlarau in khah nunmi lawmhnak nan timi cu si. Nihin ni ah nang na nunnak ah teh zei bantuk lawmhnak in dah na khah ve? Zei bantuk in dah na nunnak ah caan na hman ve ti kha tuzan caan ah van i check ṭhan ding ah ka duh ngaingai. Kha cu ti a si ahcun thlarau in kha khat u law ti a sullam cu zeidah a si hnga? A fiang tuk ko lo maw? Thlarau in khah ning kan timi cu a fiang tuk ko cang ti. Thlarau co ting kan timi cu a fiang tuk ko cang ti. Pathian thlarau in a rak khatmi hna nun kha zeidah a si ti kha atu a fiang tein kan hmuh ko si lo maw? Isaiah nun ah kan hmuh, Peter nun ah kan hmuh si lo maw? Paul nun ah kan hmuh si lo maw? Mi tampi nun ah kan hmuh, Joseph nun zong ah kan hmuh. Cucaah cun nihin ah zumtu nangmah le keimah nih hin thlarau in kan khat ai timi hna nih hin teh zeitindah kan zeidah kan tuahmi a si? Zeitindah kan nunzia a si? Zeitindah kan cawlcangh ning a si? Pathian bia nih thlarau in khah a timi le kannih nih thlarau in khah kan timi tiah ai lo. Kan hlim kan lam te, kan cawimawi te hna, kan holh theih lo te hna, kan lasak te hna, kan turkhawn te hna hi ma thlarau in khah kan timi cu si. Kan kui kan lam te hna hi maw thlarau in khah kan timi cu si nai sai lo, nai sai lo, si nai sai lo. Chun le zan zong hngal kho ti loin Pathian duhnak le ziaza biatak le Bible zong kha ruat lem ti loin mah serem ning in mah duh ning in cawlcang in pulput zong thei ti lo, biakinn chung si zong thei ti lo, feeling tuk cang ah le emotion tuk in te um cang ahcun Pathian hmai ah si ti zong thei ti lo in si lo maw? Nu le pa hna i puak, nu le pa hna i ku, nu le pa hna zakatha hna biakinn chung hna pulput cung hna i teng i i dih hna khi Tha tein tuzan caan na ruat tong. Hi Pathian biatak na thein tha tein rak ruat. Khikhi thlarau rianṭuannak si tiah na ti peng rih lai maw? Khikhi thlarau in khah a si tiah na ti rih lai maw? Khikhi thlarau ṭhawnnak a si na ti rih lai maw? Dawtmi unau sinai sai hlah. Bible nih a timi si lo. Cucaah cun pei zu rit bantukin thlarau nih tu nih khan in control seh ti cu zu rit bantukin thlarau rit a si lo. Cu zu rit bantukin ritmi thlarau cu thlarau thur a ti lengmang mi, thlarau sual a ti lengmang mi, Saul chungah a lutmi a timi, awlok a chawnh a timi kha cucu biakam hlun ah timi kha biakam thar ah Paul zong nih van kar le vawlei kar ah ummi thlarau nih khan an nunnak kha uk hna tikah cun thlarau le a thimi an si, mitcawmi an si, hnachetmi an si a timi kha a si cu. Cucaah zohhmanh, zudin nih a hrawhmi, zudin nih a chuahpimi, zudin ruangah kan tonmi cu pakhatnak ngaihchiah chawva dihnak le sunghnak a si. Zu kan dinmi nih cun cakhat te nuamhnak lawng a phurhpi tikah kan neihchiah chawva na tlinh lo tikah firnak a chuahpi, angki bawngbi pawnnak a chuahpi, thilri zong chuahpi. Zuding chungkhar tampi kan hmuh hna, zuding tampi kan hmuh hna. Cucu a pakhatnak ah a si. A pahnihnak zeidah a si? Tak chung ah a ummi hmuh khawhmi thil zu kan rit tikah cun zeihmanh lung a kan kan fian lo tikah cun tangka zeizat kan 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 hngal lo. Nazi kan na khihmi zong kan hngal ti lo. Kutdong hrolh kan na hrolhmi zong kan hngal ti lo. Kan bawng biazal ah kan angki zeidah kan hruk ti zong kan hngal ti lo i kan tak cung ah ummi thil hmanh kha a lo dih tawn tuk aw zu rit tuk ahcun. A pathumnak zeidah a si? Zu rit tikah cun holh tam tuk a chuak cang. Holh tam tuk ruangah khan i siknak, i vuaknak a chuak i cu sik vuaknak nih cun zeidah a chuahpi? Cawiliamnak nih a chuahpi, sungh le zawtlaknak tiang in a chuahpi tawn dawk aw. A palinak zeidah a chuahpi? Zudinnak nih cun taksa a hrawhnak tikah zawtnak a chuak i cancer zawtnak a chuak i pawpi zawtnak a chuak i Thil tampi zawtnak fahnak kha a chuahpi tikah minung pumsa zawtnak a chuah tikah zawt minung lei kap ah zeihmanh tlam ti lo pawpi hna a rawk dih cang cancer in a chuak dih minung kan taksa nih a tuar. A panganak zei ti caan rau lo te mi tlamtling lo ah na chuak i mi tampi hna le an phiat an ngor cuticun mah lam ah zeihmanh ti awk thei ti loin ihkhun cungah Pathian thangṭhat duh zongah thangṭhat kho ti loin nunnak tiang a liammi tampi zu nih a hrawhmi hna, zu nih an nunnak a lakmi hna, an neihchiah chawva lawng si loin an nunnak tiang a lakmi hna. Cucu Bible ca nih fiang tein a kan cawnpiakmi si. A donghnak bik ahcun zeidah chuak? Pumsa a dam in nun ve ko an pumsa dam an nun ve ko hmanh ah khan hawi hmai an khap ti lo hawi sinah an ṭhu dir ngam ti lo hawi sinah an chuak lang ngam ti lo hawi he naih niam in an kho ngam ti lo ngaihchia chawva inn le lo se thil zong nih an celh ti lo i a donghnak zeidah chuak an nupi le an fale tiang in ningzak mualpho thangchia an um cang. Cu bantukin thlarau sual nih a molhtermi hna, nih nih a kal sual kan timi, cawnpiaknak sual kan timi, cu thlarau sual nih a molhter cangmi hna cu cu bantuk khan an si ve. Cucaah an thinlung kha a ti. Thirlin nih a ngorh cangmi hna bantukin an lung kha a khong i zeitihmanh in cawnpiak khawh an si ti lo ti. Unau khi bantuk pawl khi zumtu dawtmi u le hna vanchia bik dawkaw kan si cu. Thlarau sual nih an tlaih hlan te ah tu chun ah hin tu caan ah hin hi thawngṭha na ngaih le ca hin na theih le cangka tein na nunnak he check law Pathian bia kir ṭhan man Bible ah kir ṭhan tuah. Cucaah zu nih a hrawhmi minung nunnak lawng hmanh si loin neihchiah chawva le a sining dihlak le nupi le fale chungkhar tiang le nunnak tiang a hrawh dih lawng hmanh si loin ni cu bantuk thlarau zong nih cun kan nunnak hi a rawk i zungzal mitlo hell ram tiangah mi a hruaimi thlarau thur rianṭuannak thlarau sual rianṭuannak nihin ni nal prophet cawnpiaknak le cawnpiaknak sual vawlei ah a khat in a khat cang hi. Cucaah Pathian biatak Bible ah dir lo in Bible cu ai tlaih ve ko ṭung i Pathian biatak Bible ah dir lo in hmuhnak theihnak ah minung tampi ngeih nuam ah kalmi an tampi cang. Cucaah thlarau in khah ning kan timi cu mu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlakmi sinak, teidornak, mah le mah i uk khawhnak te hna kha an si ee tiah Galati chungah fiang tein kan rak hmuh cang khah. Pathian hmaiah le midang hmaiah soi awk um lo tein a thiangmi a tlingmi si kha i zuam law thil ṭha kha na tuah khawh nakhnga kha hmai ei thlak zungzal ko law tiah a ti. Cu thlarau nih a khatmi hna, cu thlarau nih a hruaimi hna nih cun Pathian hmaiah ding tein fel tein an um khawh nakhnga mi thinlung chungah zeitik hmanh ah na sualnak a lo kho lai lo. Nangmah thinlung chung zong na sualnak na tuah ciami vialte kha na thih hlan lo na philh kho lai lo. Sihmanhsehlaw kha vialte kha Pathian thinlung chung ngaihthiam kan si cangnak le Pathian thinlung chungah thiangmi a dingmi a felmi kan si cangnak khan khan pin lei ah khan kanmah zong kha ding tein le fel te le thiangmi kan si khawh nakhnga cu thlarau hruainak cun i zuam peng ka hlan ding hi kan duh piakmi a si. Pakhatnak ah Pathian sunparnak caah siseh a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pahnihnak ah sual chungin zalongnak nak a si. Thlarau in khah nun nih cun mu Pathian sunparnak lawnglawng dawh a chuahpi cu. Sunparnak timi hi zeidah a si? Dinnak le falnak dawh a si cu. Cu ca Bawipa sunparnak kan pe hna lai. Hallelujah voi thum, voi li, voi sarih, voi kua, voi hra, nichuah nitlak chaklei thlanglei hna nih khin Bawipa sunparnak dinfelnak thiannak taktak a pe kho lo dakaw. Cucaah na nunnak hrimhrim in Thiang Thlarau na khah lo, Thiang Thlarau nih an hruai lo ahcun Bawipa sunparnak caan zeihmanh na tuah kho lai lo. Cu Thlarau in khah kan nun khah a harnak le cu Thlarau a co tingmi sinak cu sual chung in zalonnak a si a ti. Thlarau in khah kan timi hi maw sual chung zalonnak a si cu hi thil cu a ṭha lo, hi thil ko tuah cun Bawipa nih a duh lo, hi thil ko tuah cun kan chungkhar ca zong a ṭha lo, ka nupi ca, ka fa ca, ka chungkhar ca, ka Khrihfabu ca a ṭha lo ti kha zalong tein kan hngalh i zalong tein sungphet che kan tuah khawh nakhnga ding ca a kan petu ṭhawnnak thlarau khahnak kha a si. Ningcang loin lu le taw i lehnak, ningcang loin cawlcanghnak, ningcang loin khuasaknak khan ṭhawnnak si lo, thlarau in khah si lo kha nun kha. Minung taksa feeling emotion a si. Pathumnak zei si midang ca nun thil ṭha tuahnak ding ca khan Pathian nih thlarau in khahtermi kan si kha a herh. Midang ca ṭhatnak kan tuah khawh nakhnga ding ca, midang ca kan nunnak kha kan zuam khawh nakhnga ding ca, midang ca kan nun kan hrok khawh nakhnga ding ca kha Pathian nih a kan duhpiakmi Thlarau nih a kan khah cangmi cu a si. Thil ṭha kan tuah ruangah hin khamhmi pakhat hmanh kan um lo. Thil ṭha kan tuah ruangah hin miding miṭha mifel ah cohlanmi pakhat hmanh kan um lo. Efesa chung fiang tein a ti. Miding miṭha mifel kan si ruang khamh kan si si loin khamhmi kan si cang ca tu ah khan thil ṭha tuah ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah Baibal ca chungah kan hmuhmi a donghnak bik a chim ka duhmi cu Thlarau in khah nun nih cun a langhtermi phun sarih a um i pakhatnak ah fimnak vawlei si loin thlarau le a si ee a ti. Tahchunhnak kan chim si ahcun pumhnak ah Pathian thangṭhatnak ah ka bul bal loin zohdawh te le thianghlim tein cawlcanghnak wisdom kha cu thlarau in khah nunnak nih cun fimnak a ti. Fim kha fimchimtu Pathian Thiang Thlarau cu fimchimtu a si caah a Khrihfabu zumtu vialte hna kha Bawipa an thangṭhat tikah tlubul bal loin khuasa loin cawlcang loin ningcang tein step by step tein dawh te le thianghlim tein Bawipa an thangṭhat khawh nakhnga ding caah fim a chimtu hna a si a ti. Nihin ni ah Bawipa kan thangṭhat ning, prayer worship kan hruai ning te hna, kan lam ning te hna, kan zapei zo ning te hna, kan kut ning te hna, kan cawlcangh ning te hna hi teh ṭha tein hin kan check a hau. Ni ni ṭha tein kan zoh hau. Tlabul bal lo pin khua kan sa maw? Ningcang lo pin kan cawlcang sual maw? Bawipa duhning a si maw si lo ti kha kan thianghlim a thianghlim lo ti kha cucu Thiang Thlarau khah nun nih a langhtermi a pakhatnak cu wisdom fimnak a si e ti. A pahnihnak cu understanding hngalhthiamnak theihthiamnak a si e a ti. Ruahthiamnak midang cungah remhthiamnak kha a si. Mi pakhatkhat nih ṭhatlonak a tuah tikah, mi pakhatkhat nih ningzah a chuah tikah, doh colh lo le soi colh loin ruahthiamnak te he aw a tuah sualmi si, aw ka ka ti sualmi si, ka bantuk te nak ah cu um cio ko, ka bantuk te nak ah cu minung pei kan si cu, tlamtlin lonak lawm pei kan si cu tiah ruahthiamnak in positive in mi a hmu khotu kha Thiang Thlarau a khatmi minung cu an si ee a ti. Ni ni ah nang minung na hmuh hna ning teh zeitindah na hmuh hna ning a si? Khakha ṭha tein na check law thlarau in a khatmi nung kan si maw? Thlarau a co tingmi kan si maw? Thlarau he a cawlcangmi kan si maw ti kha cucu Bible nih a kan cawnpiakmi a si. A pathumnak ah knowledge a ti i cu fimnak si loin hngalhthiamnak a si. Hngalhnak a si. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun Pathian bia Bible kha thawngṭha maw a si maw hla maw a si na ngeih tikah khan Bible ning a si maw si lo si lo maw Pathian biatak a si maw si lo ti kha hngalh khawhnak kha Pathian Thiang Thlarau nih cun hngalh khawhnak kha a kan pek ee a ti. Cucaah mi pakhat khat nih thawngṭha a chim tikah mi pakhat khat nih solo a sak tikah mi pakhat khat nih bia a chim tikah Bible ning a si maw si lo Pathian biatak ning a si maw si lo ti kha cu thlarau nih khatmi hna nih cun hngalh khawhnak kha an nei ee a ti. Cucaah cun nihin ni ah thawngṭha chimmi paohpaoh kha kan ngaih tikah bia paohpaoh kan ngaih tikah nihin ni online a tam tuk an au cio kan au cio an vak cio kan vak cio an chim cio kan chim cio tikah hi nu hi pa nih a chimmi hi Pathian bia taktak a si maw Bible ca ning taktak a si maw zei bia dah a chim timi hngalh khawhnak kha cu thlarau in a khatmi hna nih cun an hngalh ee cu nawl cu an nei ee ti dawtmi lunau hna fimnak fimchimnak kan timi hi mu hi thil a tuahmi ning hin lawng hi a ṭha maw ṭha lo ti bantuk kha counseling counsel ruahnak petu fimchimtu hngalhnak petu kha cu cu thiang thlarau cu a si ee ti cu caan nih ni thil na tuahmi kha a ṭha maw ṭha lo tiah fimchimtu teh na ngei maw cawnpiaktu teh na ngei maw khakha zong kha na nunnak a check hmanh a paruknak ah ṭhatnak tuah a ti ṭhatnak tuah ti priority a ti maw priority a ti le hi ṭhatnak tuah kan timi cu zei kan ti la Kawl nih cun bata tia kan santu an ti cu ti bata bata tia kan santu biaknak le a cawlcangmi biaknak le ai pemi ti kha a si cucu mission rian ṭuannak te hna Pathian ram ca thawhlawm pek hna te hna Khrihfabu tlang rian ah biakinn thenhnak ah hei ti bantuk ah a caan hmaan tein kan nunnak kan caan kan sining kan thazaang kan chawva kan neihchiah Pathian sinin kan hmuhmi thluachuahnak vialte hna hi Pathian ca hman zia thiam khi cucu a chim duhmi a si. Cucaah cun thil ṭhat tuah kan ti tikah hin Pathian a kan pekmi kan chawva in siseh, kan damnak in siseh, kan thazaang siseh, kan hmurka in siseh, kan zeizong te hi Bawipa ca hman zia thiammi kan si a simi kha thlarau na khatmi cu an si ee a ti. Cun a pasarihnak ah cun thlarau na khatmi hna nih cun Bawipa ṭih nun an nei ee ti Bawipa kha an ṭih ee ti. Dawtmi u le nau hna, midang lehrul loin sual ngaihchihnak kha salo sualnak kha an hrialpiak hna i taksa nun vawlei thil kaltak khawh kha Pathian ṭih cu a si. Cathiang chung fiang tein kan hmuh. Pathian ṭih cu fimnak hramthawknak a si. Pathian ṭih kan timi cu sual hut kha a si a ti. Nihin ni ah teh Pathian hi kan ṭih taktak maw? Biakinn chung lawngah maw Pathian hi kan ṭih? Zarhpini zing lawngah maw Pathian kan ṭih? Pathian hi kan ṭih taktak maw? Midang caah zeitindah kan nun? Zarhpini zing ahcun thil ṭha ṭha, angki dawh bik le hi dawh bik le bawngbi dawh bik in kan na pum le zarhpini zing ahcun kan na lawi. Niruk ni zan pum ah, zarhpini zan pum ah, bawngbi tawi hna, bengian lawng hna, suatce hna, luchinh he hna kan na pum le. Cucu maw Pathian ṭih? Biakinn lawng ah maw Pathian um? Zarhpini zing ah lawng maw Pathian thangṭhatnak ah Pathian um? Cucaah cun kan thil thuam hruk aih ning zong siseh, kan cawlcangh ning zong siseh, kan lungthin kan ziaza zong siseh, kan sining vialte a langhtertu hi kan nun hi si. Cucaah Pathian a ṭihmi nun, thlarau na khatmi nun nih cun chun le zan a thleidang lo, hmun le hma a thleidang lo, lungput le ṭah in zong a thleidang lo, hmun kip ah Pathian um, hmun zeizong vialte tuah khotu Pathian a si, zeizong vialte hngaltu Pathian si ti kha a hngalh tikah cu Pathian cu a ṭih peng i a nunnak ah nifatin te kar a hrannak khan Pathian ṭih nun kha a nei ee a ti. Hrin ṭhanmi thlarau a co tingmi hna, zumtu taktak a simi hna le Khrih ah nutling patling a simi hna nun cu cu bantuk nun cu an si ee ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi. Cucaah thlarau in khah nun kan timi zeidah a si? Thiang Thlarau a comi nun, Pathian fa sinak a nei cangmi hna nun, hrin ṭhanmi hna nun cu zeidah a si? Cucu a fiang dih ko cang lo maw? Cucaah thlarau ah zumhnak ah nutling patling a si cangmi hna, thlarau nih a hruaimi hna nun ahcun cu thil vialte cu hmuh khawh an si hna ee a ti. Nang na comi thlarau nih teh zeitindah an hruai ve? Thlarau in khah na timi hi tah zei bantuk dah a si ve? Baibal in na nunnak kha tein tuzan caan ah rak i check law hi thawngṭha na theih le cangka tein thlarau in khah na rak timi kha zeidah rak a si? Thlarau nih an hruaimi hna zeitindah a si ve? Thlarau co tin na timi kha tah zeidah a si ve? Ba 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 sa ra ra kha maw thlarau co tin a si? Zan caan ah Pathian bia nih vainam kap nih har bantukin mi nunnak le thlarau ruh le thlek tiang a cheu khotu biadik ah a cawnpiak khotu lam ding ah mi a hruai khotu biatak cawnpiaknak a ṭhahnemmi Pathian bia nih hin na nunnak ah khan in thleng ve sehlaw na nunnak ah khan Pathian bia nih khan in hruai sehlaw thlarau in a khatmi nun na si Pathian a ṭihmi nun Pathian ca zumhtlokmi na si khawh nakhnga ding caah khan tuzan caan ah thazaang pek kan duh. Cucaah a donghnak bik ah chim ṭhan ka duhmi cu kan nunnak ah hin nung na loin aa ṭhengmi tampi kan um i nung na loin aa ṭhengmi nung na loin a thomi cu ṭih a nung tukmi a si. Hlan lio kan nu kan pa nih an rak chim tawn. Hlan lio kan nu le kan pa lio kan pu kan pu chan ahcun an thih tikah an ruak kha rua pahnih in car lei ah an tun hna i an kha lasen in an ṭem hna i khiangrang puan in an tuam hna i a puan tlang in an tuam hna i an ruak kha an umter hna. Ruak kuang um lo, ruak hum ah ruaphei an rak tun hna. Capo biatak nan chim tawn. Voikhat cu a nupi a thimi pa a ṭap lengmang i hlan lio kan nu kan pa hna cu zan thum zan li te hna ruak an hum tikah an mit a ku cang, an cei tuk cang. Zinglei khua hong dei cuahmah, ar an hong khuang thluahmah lio ah maw kan nu law hong tho law, maw kan nu law hoi dang can tho dih cang e, zing mei an kau cang e, zing ar a khuang cang e, innpa chakthlang fang an su e, sum an su e, ti an then e tiah a ti i a ruak tunnak ṭem tunpi cu a fapa nih a van cangh sual le an nu ruakpi cu a kha hmul a khat a kha le sen ṭem bu he a hong tho ciammam cu kha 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 in ka hram i thing ka tunmi kha van lau ka tu la ka tu la tiin ti cu zei ruangah maw kan nu law hong tho law maw kan nu law na hawi lan tho cang e timi a hong tho ahcun pom i a kan nu zeitin tiah ti ding si lo maw zia thla ka thah chap lai tan bo ka tuk lai ti a nu na lo in pe thawh cu a nu na lo a thawh cang cun ruak khummi vialte an zaam dih cang le ruak khummi lawng la an pa hmanh nih a ṭih cang cu. Cucaah nihin ni ah hin chung le nunnak a nei ṭung loin thlarau le biatak in hrin ṭhan ṭung lo a thomi Khrihfabu chungah hruaitu pastor evangelist rianṭuantu tampi hi kan pawngkam kam ca ṭihnung taktakmi kan si. Kan pawngkam kan caah harsatnak a petu kan si cu. I ṭhang na lo i thawh hna khi pawngkam mi ca hna hnok tuk cu a zunzung lai bantuk ti ding lai bantuk an tho thul an i thul puan hna an hlim an cawl an cang an na ṭhang hlah maw tiah na ṭhang ṭung lo. Pawngkam itmi ca hnahnok lungrethei an si cu. Cucaah dawtmi u le nau hna, thlarau in khah kan timi cu dah si? Thlarau in hruai kan timi cu dah si? Zumtu nun ah hin zeidah thlarau nih rian a ṭuan ti kha tuzan caan ah fiang cang law na pawngkam ah nangmah lila zong kha a nung na loin a thomi na si sual maw? Ai ṭhang na loin a thomi na si sual maw? Na nunnak kha Baibal in a check law thlarau in khah kan timi cu zeidah a si? Thlarau in a hruaimi hna kan timi zeidah a si ti kha tuzan caan ah na theihmi Pathian bia nih hin na nunnak a rian ṭuan sehlaw Bawipa na daihnak thluachuah aan pe ko seh ti kha tuzan caan ah nan sinah chim ka duhmi si. Tampi kai lawm.